Dami ni Tuhan ima madongani hita saluhuna. Barita na uli ni Jesus Kristus mangihuton na badia Lukas. Dungi di pabali masada toddi na mabain ngungu. Alai dungbali toddi i makuling ma nangungui gabelongang manatoropi. Alai deba siyan nasida maddok. Marhite-hite Beelzebul idut ni akka toddi i di pabali ibana akka toddi na jahati. Ala yang gona asing mangujuni ibana mangidotadda sia gijang. Alai ala ditadda ibana akka pikiran nasida gabe didok matu nasida pesa dona sahara jauh na marsalisi sama dirina jala masih tinggangan ma akka jabuna. Jala molo marsalisi si bolisi sama dirina. Tung tarbahem mahot harajaun nai. Ala di dok kamu. Nahubabali akka toddi i marhite-hite Beelzebul. Alai. Molo tungau pabalihon akka si bolis mangasahon Beelzebul. I sema di pangasahon akka anak muna lahu pabali hossa. Oppe nasida do manguhumi hamudisi. Alai molo hubabali akka toddi na hudar marhite-hite tangan ni debata. Naung songgo maharajau ni debata tuhamu. Anggo dijagayu lubalang nagopas marsinjata jabuna sino maugasanna. Alai molo ditahopi nagumogoi ibana jala ditaluhon. Buaton ni ima sadok sinjatana na pinangasahon nai. Jala sagihonon nama tabat-taban nai. Naso madongan yau alok kumai. Naso dongakku papunguhon na paserah kodoi. Damang daina kita saluhu na situan na torop na hinaholongan di bagasa guarni Tuhata Jesus Kristus. Horas ma dihita saluhu na. Berita nauli natatangihon sadarion. Dienet sian buku nabadia Lukas 10 sada ayat 14 sahatu 20 jala di ayat na parpudi topek na ayat 20 naung tatangihon nak kaning didok marisi naso madongan yau alok kumai naso dongakku papunguhon na paserah kodoi. Damang denang kita saluhu na mangihuto barita na uli sa darion, takas matutu akai sedodongan ni Jesus, jalai sedo nagabi alona. Dongan ni Jesus ima, saluhut halak na malua sian akka hagugon ni sibolis. Malua sian hagugon ni sibolis marlapatan may, nasa jolma naso olo dihuasoi sibolis, manang dihuasoi tod dinahudar. Ala totong mangasahon hagugon ni debata, jala pasahato dirina tu bagasa tangan ni debata. Tungso di halomoho Jesus do jolmai, maraliali do sibolis. Tungso di halomoho Jesus do jolmai, marroha sibolis. Ala nido di pabali Jesus tod di nama baingungu jolmai, jala makuling ma jolmai. Atong takas matutumu setaboto akai sedona gabi alo ni Jesus. Ima saluhu jolma na patoruhon hagugon ni debata di bagasa diri ni anak na Jesus Kristus. Lapatan na saluhu jolma na madok di bagasa pikira do nasa rohana dang marlapata maju guar ni Jesus. Dang marlapata jonok tu Jesusi. Gabi di pajonok madirina tu hagugon di portibi, tu hagugon di sibolis. Jala mangarahut padan manang perjanjian dohot akka hagulapon di portibion. Saluhu jolma, naso makkamoleateho pasu-pasu ni debata di bagasang ngoluna. Jala lalap mangido tadda pasu-pasu siag gicangi sian amatta debata. Dangolo mahap. Say dihilalahon hurang belga pasu-pasu ni debata.
alani i saliling nguluna dang olo maddo mo leate tu amat tadi bata. Naing nian saluhu na pinarsakap ni rohana dipatulus jala dioloi di bata. Dang di halomo Jesus gabe dongan na saluhu jolma na setotong mangalului parsalisihat di nguluna. Dumawotik dang di halomo Jesus na masitinggangan di akka na sajabu di akka na marumah tangga. Dame do di halomo debata dang parsalisihan. Atong damang dena kita saluhu na marhite barita na uli sadarion tabo to ma songod dia do parjongjong ta manang di dia do parjongjong ta di bagasang nguluta dongan ni Jesus manang alo ni Jesus do hita marhite barita na uli sadarion napapunguhon manang napasarakot do hita na mangasahu gugo ni debata manang gugo ni sibulis do hita si buat dame manang si buat parsalisihat do hita. Damang dena kita saluhuna sayang gia mata pilit gabe dongan ni debata jalarap mahita maddok Tuhan Yesus Kristus hodo hupili dongaki di bagasan nguluku. Amin.